魚グッズか。スタッフ、いいスタッフ。いいスタッフ。3段落とし。セボテボ。よしよし、プレミアム、ここまで。ねえ、どうせ、ゾーブラーで、メストだ、どれせねえ、何の必要だって。Šta je stano Mirona rekao ljubav se je prije? A? Kad sam da skinu na nešto. Ko? Pa stano mi je ljubav se. Stano mi je ljubav se? Ali? I šta je rekao ono ljubav se? Kad sam da skinu na nešto. Ja kaj, vati, voliš ti reko tate pičke. To je pogana kaj, ja sam vatio bačkom na kinu. Kaj, smrdi, kaj, šta će mi kaj, nešto. Je pravedan je. Da. Šta ću ja?